So mae pawb, dyma fy llyfr bras lunio, fy sketchbook am y flwyddyn. Fi'n meddwl bod yn rili bwysig os ych chi mae'n gwella eich arlunio I trio sketchio rhywbeth pob dydd os ych chi'n gallu. Falle pethau o'ch dychymyg neu edrych ar pethau a trio arlunio nhw. Ond falle bod chi'n meddwl, o, oh, dwi'n methu wneud lluniau fel na. Na gyd y fi'n gallu wneud ydy stickmen. Wel, peidiwch â phoeni. Mae stickmen, fel y welwch chi yn y fideo heddi, yn gallu bod yn declyn hyd yn oed I artistiaid profiadol sy'n gallu bod o ddefnydd I helpu gwella eich arlunio chi. Felly, droi'ch y fideo, a newel chi fori. Hwyl! Weithiau mae pobl yn dweud wrtho fi, o, oh, fi ond yn gallu arlunio stickmen a dim byd arall. Felly, bod chi wedi dweud hynna? Wel, gen I newyddion da, achos mae stickmen, neu ffon-bobl, nawn ni galw nhw, yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn I bobl sydd jyst I dechrau arlunio, neu pobl fel fi sydd wedi bod yn arlunio am flynyddoedd maith. Falle bod chi'n arlunio i'ch ffon berson fel hyn. Wel, dyn ni ddim yn mynd I fod yn neud e fel na. Mae arlunio ffon bobl yn gallu bod yn ffordd da iawn o ddysgu yn syml ac yn gyflym sut I wneud lluniau mynegiannol sydd yn dangos ffordd mae pobl yn symud, be maen nhw'n meddwl, heb wneud mynylder gwynebau dillad cyrff ag ati. I ddechrau, dyn ni ddim eisiau pennau sydd yn gylch, cylch perffaith fel hyn. Triwch wneud pen sydd bach yn fwy sgwâr gyda ochrau fflat. Bydd yna'n galluogi wedyn I ddangos yn well pa gyfeiriad mae'r cymeriad yn edrych fel hyn. Dych chi'n gweld? Mae'r ochr fflat, os ych chi'n mynd ychwanegu tym bach o drwy neu cig, mae hwnna'n iawn, ond eto, cadw at yr symlder sy'n bwysig fan hyn I ddangos ble maen nhw'n edrych. Os ych chi'n mynd eich lluniau o'r pobl edrych yn realistig a symud fel pobl go iawn, mae eisiau chi cofio'r wyth lle yma, lle mae'r corff yn symud yn ei troi. Y gwddwg, pen elin, cluniau, pengluniau, a'ch pigyrnau. Mae llinellau syth i'w osgoi. Os ych chi'n gallu gwneud llinellau sydd yn grwn fel siap y cefn neu'r coesau neu'r brichiau, mae'n gwneud I lluniau teimlo'n lot fwy fyw rywsut, a mae'r mynegiant cymaint yn well. A rhywbeth arall allwch chi wneud I wneud eich ffon bobl twtch yn llai syml a twtch yn fwy realistig yw just bach mwy o bwysau, bach o padding arnyn nhw. Falle gwmpas y bol, coesau breichiau. A dych chi'n gweld, jyst ychwanegu tipyn bach mwy, maen nhw'n edrych yn lot fwy realistig a lot llawnach o bobl. Mae'n neud ffon bobl yn gallu bod yn help mawr o ran gweld os yw cymeriad yn cydbwyso, os yw'n gallu sefyll lan. Mae'r un yma yn amlwg ar fi'n cwmpa lawr. A dyn ni'n gallu gweld os yw rhywbeth yn mynd I sefyll neu beidio, drwy'n gwneud llinell o'r pen i'r llawr ac os ys dim byd o dan o fe, fydd yn cwmpo. Felly mae'r eisiau ni roi pwysau'r corff neu coesau fel bod yn edrych bod ddim yn mynd I cwmpo lawr. Os ydyn ni roi dau goes ar led, dyn ni eisiau llinell yna I orwedd rhyw hanner ffordd rhwng y traed wrth yn y fod yn wastad ar y llawr. Mae cydbwysedd yma yn hynod y bwysig. Felly, sut byswn ni'n defnyddio ffon bobl go iawn? Wel, gwir yw, dwi'n defnyddio nhw trwy'r amser. Pan dwi'n cynllunio lluniau neu comics, dwi'n dechrau gyda sketches bach I helpu ffigro mas lle dylse fi roi cymeriadau, sut dylse cyrff nhw edrych, wrth I fi eisiau dangos wahanol bethau fel rhywun yn sylwi ar rhywbeth, rhywun yn galw, rhywun yn rhedeg yn gyflym iawn, rhywun yn gweld ochr y clogwyn a eisiau stopio yn gyflym iawn, a rhywun yn cwmpo dros y clogwyn. Wrth wneud gyda ffon bobl, dych chi'n gallu sgriblo rhywbeth mas os dwi'n yn gweithio. Os ych chi wedi peintio hwn mas a wedyn sylweddoli problem, yn rhy hwyr yn dweud. Felly da chi, peidiwch chi a wneud hwyl yn ben o'r ffon bobl na eto.